Dumegã Hoghli. Eme kɔ be egbea nufiame tɔxɛ aɖe wɔ ge tso tɔgbui amegãvie so ƒe wɔnawo ŋuti. Nu kae míanɔ mɔ kpɔm na le egbe ƒe nufiafia me? Egbɔ nufiafia me míekpɔ mɔ ne nye be amegbetɔ tsina gake amegbetɔ fi wòtsia enɔ ɖekakpui me. Fifia egbe viwo ɖekakpui me nɔnɔ wova asi trɔ metsi nyui o. Ta ne wova tsi vɔ kɔ nya ɖeke mele wo si woakpɔ gblẽ ɖe woagblẽ ɖe anyi o. Ta egbea míedzi be ɖekakpuiwo ke nye le ɖekakpuiwo le dua mea woase woase be woase enya ɖe tso mía gbɔ be woatsɔ kplɔ wo ɖokuie. Ne woɖo tsitsimea woatsɔ woaɖo asi be ɖe nye hã mele eme hafi mianyo, nye hã mele eme hafi mianyo. Ya ta ko míawo yewoe nya gbɔ ge míele egbea. Akpe. Abe dumegã enea, nya kae nàte ŋu agblɔ tso tɔgbui amegãvie so ŋu? O, tɔgbui amegãvie so ye nye ame tsitsi kple yewo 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 zikpui dzi wònɔ. Eɖe eɖokui fia be yeka ɖe edzi be yenye ame tɔxɛ ke ne avɔnɔdua. Ta yewo nuwɔna edze dua dzi ne menye o. Ame aɖewo mu asi ame ɖe sia ɖeke megblɔ be yeagblɔ nya nyui tso eŋuti o. Ɛhɛ. Togbɔ be efiawo li gake efiawo hã wogali. Ame ɖe sia le ŋgɔgbe na nɔvia. Egbe ko xexea me li ma. Ta yewo egbea meli o elabe míawo ame aɖewo míakpɔ be etsɔ ɖe míawo míeli ɖeka gbɔgblɔ tso mía ŋuti. Yo, akpe hafi ayi dzia, togbɔ be tɔgbui amegãvia zɔ wɔ nuwo geɖe gake ke nye vevitɔ yi ke nàte ŋu akɔ ɖo ŋku dzi yi ke ana be màte ŋu aŋlɔe be akpɔ o. Wò gbãtɔe nye be ɖe megbetɔ ne nane wɔ ge ye ŋuɔ mexo ŋɔ dzi se o kɔ ne wɔ me hã me nyuitɔ kpɔ ge mo. Ne xo ŋɔ dzi se be miɔ ge la nyonyo ge kɔ ne dze gɔme kple nyonyo ge kɔ eŋu ge nyui ye nye nyawo da ɖe anyi ebe ne meka ɖokuiwo dzi o kɔ megadze mɔ gɔme. Enye ma ye koe metsɔ nya yo nya me. Te ne ne be ne ŋu ɖe sia woga dzagba nakpɔ be ye ka ɖe ɖokui dzi ye to nyateƒe ɖe ɖokui ne melo nane o megawɔe o. Ne lɔe ne wɔe yo lɔlɔ he ge va aƒe me no. Akpe. E, míase ŋkɔ mí e, se ŋkɔ be ekpena ɖe avenɔ ŋutɔ ŋu ale gbegbe. Edzina avenɔ ŋutɔ ƒe ŋgɔyiyi. Abe wò ame ɖeka nye ame tsitsi ene ɖe, teƒe ke ya nèdi be avenɔ ŋutɔ nenɔ le ŋgɔyinyawo gome hafi mekpɔ ɖo afi ma le yiyia me? Enya ma nèbia fia, enya xoxoe ma nèbia se kaka míetso ɖe afi ma gbɔ. Avenɔ, e, mía tɔgbuiwo xɔ district. Wova gaxɔe mía si. Gake míegale edzi ʋɔɔ, ame tsitsiwo le ʋɔɔ, míegakpe ɖe mía ame tsitsiwo ŋuti. Míele eme hafi woxɔe, wogaxɔ evelia. Tso nyɔnu ɖaɖa kɔƒe kɔƒe me, wokli ɖaɖa kɔƒe kɔƒe yomea, ye va hiã be ame aɖe nɔ anyi le de ŋkɔ nye abokagbonu. Ye míva ɖe kuku nɛ be míele ye te gake ena míekɔ kresi va fia va dzra mea, wova nɔ mía ƒom. Ta mi ko mi ko mi tso me yo be ok akpe mi mi xɔ district ye me tsi tsa gbavɔ kple do nka Mr Agbo kple Goka W Klutse kple eɖewo mo gali fiɔ Bedzo me me ŋlɔ xema be Bedzo amewo sa ɖe me Mr Dominic Ehoa le me wo katã wo be tsitsi mo ko mi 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 no ƒuku. Míekpe ɖe wo ŋuti kɔ woyi ʋua xɔ districta vɛ. Ke míexɔ districta vɔ míeva da kɔ. Míeva míeva kpɔ MP le parliament. Kɔ va se gbegbe hã míawo MP le parliament. Wo vava wo dzodzom. Míawo MP evelia keŋ le mía parliament fia. Ena ŋgɔgbe vavam. Fia míawo ŋgbagbewo kpɔm le míawo districta. Ya ko dzi míele. Kaka meva de dzi o. Gake fia míegava ɖo afi míegaɖo ɖo ɖo. Míegava ɖo nɔnɔme ɖe fia enuwo yim, sukuxɔwo wole kɔƒewo me, amewo kpɔm. Ya ko dzi míele. Kokloxɔ mekpa na koklo ta ewɔe ke wòde kpam na wo kɔa, etsi ge gbɔdɔ me. Ne eku ɖe woɖi ɖe gea, ne wotsi ƒoƒo ɖe anyi be ŋkɔ yɔ go. Egetɔ yɔ go wole. Ta aƒeŋuɔ, ele Israel ke be ame ɖe sia ne wɔ aƒeŋu, nava aƒe. Ta ewɔe ke li, ewɔe ke meva na aƒeɔ, wo gbɔgbɔ, wokpɔli ko gbɔgbɔ edu metsi ge. Gake ne va aƒe kɔ, wò gbɔgbɔ tsi aƒe. Ne wodzi ƒo ge ɖe anyi, wò ŋkɔ yɔ ge. Ta nunyuiwɔwɔ ye ha. Ne eku hã, wò ŋkɔ ɖiɖi ge gbesiagbe. Akpe le míaƒe nutowo mea, kuxi geɖe yi ke nɔna anyi nye dɔwɔɖuia ƒe anyimanɔmanɔ ta. Sɔhɛ ɖe sia ɖe dina be yeayi ɖe afi yi ke dɔwɔɖuia le yeakpɔ nane viɖe awɔ ano ɖuɖu. Le míaƒe avenɔnutoea me afi ya ɖe. Ɖoɖo aɖewo li nenema ne dɔwɔɖuia hehe va nutoa me yi ke awɔe be sɔhɛwo hã nate ŋu atɔ ɖe afi ya awɔ dɔ yi ke awɔe be nutoa nakpɔ tsitsi ɖe edzi. O, edɔ li, edɔ li. Ekpɔ fie mi le fiafia. Ne eɖoe ɖokui dzi be yeatso tsixali he alo yeanɔ fia kple ŋgbɛsɛ fia, ame aɖe fa xexe nu ko hakpɔ dɔ. Gake ɖoɖoea ke xɔ susu ne mi hã ye ne míekpɔ dɔxɔxɔ tɔ ŋuti. Ese be ɖae. Mawu li nya le gblɔ be gbesiagbe meva ne mía gbɔ gake ne va wo gbɔ míexɔnɛ. Ta edɔ li fũu kaka nu ko kɔ wɔ dɔe kple hehe yi ke nàto hafi anya be edɔa ma hehe ma koe susɔ fia. Ne aleke wonɔ ɖeviwo te ɖe ame tsitsiwo ŋuti wonɔ wo hemee, wonɔ nu srɔ̃m tso ame tsitsi gbɔa, nu ɖe sia ɖe wosrɔ̃ nɛ. Mawu yi ke dzisese ke nɔ yɔm gbagbagba hã, dada bia fi ko tso hã ebe ye nusrɔ̃ƒe ɖo srɔ̃ ŋu hafi wɔwɔ. Ɖo srɔ̃ ŋu mete ne gblɔ ne gblɔ nya ɖe amegbetɔ tsi o va na me. Ese be ɖe ɖo srɔ̃e. Ta nusɔsrɔ̃ ehiã. Taflatse ɖeviwo le dua me fia elabe wonɔ woɖo vocation schools wo wole míawo kɔƒe me fia. Wo ko de vocation school woasrɔ̃ asiŋudɔ ɖe. Menye sukudede nàxɔ professor degree mɔwo koe nye nya o. Elabe asiŋudɔ ɖe nanɔ asiwò because mawunya gbɔgblɔ be ɖe yeyi nusrɔ̃ƒe ŋku va srɔ̃. Ese be ɖe ye ne de suku va srɔ̃ nu vɔ asiŋudɔ ɖe le asiwò. Ne mele asiwò nàkɔe de eme ne wosrɔ̃. Ne wosrɔ̃ mɔ kɔ ɖo do go university ye gbalẽ me dɔ meli o hã ne tailor da woanɔ tailor tɔ. Taflatse me ke tɔ nema university graduate. Gake tɔ ne medo ɖa ake gakpɔ dɔ nɔ kukutuku dɔ ne kotoku meƒo hã eɖe kpɔ ga eɖe de ge. Ye wotso gbalẽ ɖe dza kɔ ɖo ɖokui dzi ta no no gbalẽ va ge wo si kɔ ya ko va trɔ suku gbɔ. Gake egbeviɔ ne kuku ɖe mo be ɖe ne wosrɔ̃ asiŋudɔ ɖe kpe ɖe gbalẽnyanya ŋu. Ese wɔ ɖe ne wosrɔ̃ asi kpe ɖe nya mede suku dogo suku meta mi dogo sukua bank dɔ mi xɔna teƒe gã mi dogo le wole fema kɔ ye nye the second party wova wɔm fia. Ese wɔ ɖe ɖe nusrɔ̃ ge ŋutɔ gake me dogo woxɔ me ɖe dɔ me ye mesrɔ̃ ʋu kuku le nye nyonyo gbɔ kɔ kpe ɖe ŋu ya ɖu mele fia. Ta ena be ʋusoso ʋukuku mesrɔ̃ kɔ kpe ɖe ŋutia ena be ame alafa asieke wo nu ɖum fri wo hã wo dɔ wɔm mesrɔ̃ nu mefi megasrɔ̃ nu efia wo hã egbe ta nusɔsrɔ̃ ehiã ne mi miagbe miadi avɔ nɔ ɖevi ɖe sia ɖe ne de sukɔ gudugudu hã nasrɔ̃ nane nasrɔ̃ nane nasrɔ̃ nane telɔwo nyɔnuviwo nyɔnuwo ko wonye wosrɔ̃na avɔtɔtɔ tefletse godogodoɔ ne le wo hã ne li naneke mele asiwò ate tso machine kɔ anɔ nanɔ Ate no me yevu bolo ase be ɖe ate ayi asime aɖo asi gba ede suku ma lo kaka anya leke yeaɖo asiae. Gbalẽ nyasrɔ̃ ɖe ya ɖe kɔ kpe ɖe ŋuti o. Susu mamlɛa la ele gbɔ. Ta ye ko mi dzi be no srɔ̃ kɔ kpe ɖe ŋuti be taflatse gbalẽ nyanya nane kpe ɖe ŋuti. Tsitsia mɔ srɔ̃ fia mɔ hã ya ɖo srɔ̃ nyi tsitsia nusɔsrɔ̃ ɖeviwo ɖo fie. Exlẽ gbalẽ gake gasrɔ̃ hã kpe ɖe ŋuti be tsitsia training college li ese wɔ ɖa. Ta ya nusrɔ̃ƒe. Ta nu nusrɔ̃ nane kpe ɖe gbalẽnyanya ŋu nɔ de mía dzi because agbɔ nyigba le afia kaka vɔa ne srɔ̃ agbledede fia akpɔ be afia te agble gblẽ ɖi afia menyo fie menyo hã ekpɔ mɔ vɔ ya ɖe va srɔ̃ ŋu lo ta esrɔ̃ ne ɖe gbe le atsia atsia ɖotɔ na ɖo srɔ̃e ta xebe dzi mi le tso gbɔe ma. Ame aɖewo hã gblɔna be nenye be dɔwɔƒewo abe factory aɖe ɖo le nutoa mea, awɔe be yewote ŋu age ɖe afi ma awɔ dɔ elabe eɖewoa yewosrɔ̃ nu gakea ega yi ke yewoate ŋu akɔ adze nua gɔme yewokpɔna dɔ pɛpɛpɛ be dɔ nye ya gake ega yi ke yewoakɔ dze egɔme awɔe hafi wòazu nua meli o. Ta nenye be dɔwɔƒe mɔwo ɖe ɖewo lia, yewo hã yewoge ɖe afi ma awɔ dɔ viɖe hafi yewo ŋutɔ va kɔ ɖo yewo tɔe le akpa ma hã ɖe. O enyo be dɔwɔƒe meli o gake mato nye teƒe nɔ. Ekpɔe nye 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 be afia medo suku do go meva trɔ va srɔ̃ driver gasrɔ̃ asitsatsa kpe ɖe eŋu. Ta nye ŋutɔ nɔ akatsitsi me nɔ kesi dzram. Ese be ɖe gake me dze gɔme ɖe ma ʋu mɔ ma mɔ ma nye ŋutɔ ɖe kesi dzram nye ŋutɔ ɖe ku agba kɔ gbɔ ɖe dɔ ɖe ɖe asi ma. Gake eva eva ɖe vi. Ne ɖe be wo nya nye ŋutɔ menye driver mɔ mo ɖo me kesi ɖe gɔ fia me ɖo fia me ɖo ɖo go. Ekpɔe ta ne nu ke mi so vɔ miatso miaɖe miaɖe míwo ŋutɔwo míwo dzidzi nɔnɔ ale medzi be anɔ ale me ɖe ɖi ɖa. Ne ɖo ŋku be ɖe you can be anybody else ah, you can be yourself by practice ah, ke de dzi o. Ema ke wòbu ɖe ɖeviwo si gbɔ ma. Ta ne maɖe va ɖo factory yio mega na amewo katã hã ŋkɔ go la ega tsɔ ge atsɔ ƒu gbe. Ame kɔ nɔ. Yo, akpe hafi maɖe asi le ŋuwò le agbalẽsrɔ̃nyawo me. Eme kɔ be numekukuwo ɖi fia be le míaƒe avenɔnutɔ me fia, agbalẽsrɔ̃nyawo mete ŋu afɔ tsɔm. Abe aleke wò afɔ tsɔm le nuto bubu aɖewo mee ene o. E, ta le akpa ma godzia, aleke míawɔ hafi míaƒe agbalẽsrɔ̃nyawo nate ŋu atsɔ afɔ? Wɔɖotɔ ɖewo da suku avɔ ɖɔ woda suku ɖokoe ɖoko va dzo be míekpɔ ŋgɔgbe yi gaka ŋgɔgbe yi meva de dzi fififi o nye dzi de me ta eka ɖe me ɖe ne kpɔ suku xɔ fia aha eyi ke ɖe dzi nenema. Akpe, akpe. Ta matso mɔkpɔkpɔ ya akpe mía fofo dumegã Joseph Kɔku Xɔgli be wòava ƒo nu ne mí tso asitsanyawo ŋuti be atso ɖɔɖɔɖɔ ava afi biabiawo nava wòa aɖo ŋu na mí. Akpe na mi. Yo hafi wòayi dzia, mí katã míese nɛ, míese mía fofoa ŋkɔa, ye wobe Aƒetɔ Hugo, maɖewo be Joseph Kɔgli, maɖewo be Joseph Kɔtu Kɔgli. Dumegã ya wonɔ lɔlɔ̃ alo asitsala ƒo ŋkɔ ya woyɔna ye ŋutɔe le mia ŋkume va mie kpɔkpɔ. Ame aɖewo va ya srɔ̃ ɖawɔdɔ, ame aɖewo de esenyalawo ƒe suku. Gake yi wònye ɖokodro, menye dzɔdzɔmee tsoe na wo o ta, wogaɖe asi ema ŋu va dɔ bubu wɔwɔ. Elabe edɔ yi ke se tsɔ na woa, ye wowɔna. Enu dzroamee ya nu wova yina, gake yi ke le asi woa, ya nu meva yina. Aƒetɔ Joseph Kɔku Kɔbi, míese be ʋukulae nènye. Hafi gava ge ɖe asitsatsa hã me. Leke wòdzɔe hafi ʋukuku kple asitsanyawo va nye dɔwɔɖui le asiwò gbea? Yo, enye be egbea metso xea, egbea tsɔ da akpe na Mawu be Alice, nuyiwo míewɔna le ɖevi me kple nuyiwo míewɔna gbe sia gbea, ame aɖewo de dzesi. Dzesidede mí ale míewɔ dɔe tso ɖevi me va se fifia ye na be yewoase ame tsitsiwo wowu dam be yewoase míawo nya. Akpɔ na mía katã. Abe enya wòbiana avukuku kple asiatsa vovotovi ɖe le eme gake ɖewo wova dɔ go. Do ŋgɔe menye dze gɔme gbã o. Danye eƒe nye Ablaxɔgli tso xavi. Ye dze dɔ gɔme enɔ ŋutɔ enɔ kɔ akɔƒe me yim nɔ ŋutɔ wòva ʋlɔ. Míenɔ kesi kɔm nɔ kɔƒe kɔƒe me yim. Ye ɖe nɔ na mo egbe dzo dzi ɖe be míɔ míɔ megã ɖeka nye dɔ nye dɔ nye senior ɖeka le afia. Enye mi ke míewɔna xoxoxo míwo menye afia ko míetsana dzogbedzi ʋu va ge ɖe wɔtaɖodzia katã kɔƒe ɖe sia ɖe ko míedena. Míema krezi ɖe kɔkɔkɔkɔ me. Gake yome dzi ʋua megava mi nyɔnu xɔ kum enya megava so ʋu kple mi nyɔnuwo gbɔ. Menɔ suku dem hã menɔ ʋu kuku srɔ̃m. Eye meva do go suku 1976 secondary school le Suhum Clinical College. Meva kpɔ be ele ma ma yi dɔ ma dzi ma dzɔ dzi ne mi ma. Eye menye gbalẽ vɔ mate ŋu asi hã tsã ayɔ nu ʋua ku kple agba katã. Eʋe ye nɔ eʋua va tsɔ zu store ne nu yi dzram míele. Eʋua va hiã. Míele dzi míewɔ nu vovovowoa, wova ɖem tso Suedo godzi kɔ va yi ɖe xi. Eva ʋu va tsi akatsi. Gake nye mebe yeakatsia, nu yiwo mesrɔ̃ le nyuinyuiwo gbɔ agava de dzinye mɔ mekpɔ na kerosene be yeakatsi asia me le ʋutemɔ dzi. Nye ŋutɔ menɔ kerosene dzram. Ne vɔ nye ŋutɔ le kɔxɔxɔ ku nɛ. Mekpɔna kerosene kple dzo dze aƒlawo. Ɖe ʋu tsɔ fia ʋu tso anyami ʋu mekɔ va anyami ʋu kɔ yi keteklatsi. Asu nye nye area asugbɔ. Mesɔ kple ame ɖe sia ɖe veviwo. Gake megale nye ŋutɔ meganɔ dzram. Gake wònye dzi be meɖoe te ɖe edzi be xeme wɔ ge mele ta medo vevie. Ne be edɔ ɖe sia ɖe wɔ ge le anyigba dzia, ele be nàdo vevie. Ne vivisese ma le eme na wò ye ne ŋgɔgbe kpɔ ge ɖe dɔ. Gake ne vivisese mele eme na wò kɔ me ŋgɔgbe kpɔ ge nɛ. Ne vivisese mele eme na ame aɖe dɔ wu abe wò meya tsitsi gã ɖam wole o, eko wòdɔ wu ya ye hã na tsitsi gã ɖam. Wò heya ke Mawu kɔ de asi na wò me, edzo ya ƒu gbe. Zi geɖea ye dzɔna ɖe míawo sɔhɛwo me fifia. Eye wòkpɔ nɔvia, nɔvia do kotu, wokpɔ be, ah, ŋkɔ wa, o, yewo le afia kpɔ le kɔmpita me kpɔ, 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 awɔ ga, awɔ saka wa. Yohane wɔ ga, menye tɔwo ŋu o. Heya wokɔ nɔ agblɔ ya be, ava na ɖeviwo, mo ga va lia, abe leke miakpe fu awɔ dɔ akpɔ ga, megava li. Miwo mewɔe nenem o, ɖe miesrɔ̃ dɔ hafi wɔe. Ta menɔ gblɔ na ɖeviwo be, nusrɔsrɔ̃ ya me ko nàte akpɔ viɖe le. Taflatse, taflatse, meke be míwo nunɔlawo tsɔtsi megã ɖewo le afia. Ne èxlẽ míwo gbalẽ ke Bible, wobia Mawu be ne fi ko tso hã, dise dada bia fi ko tso, abe yetso nu, yetso aƒe gã me, yetso nusrɔ̃ƒe. Eye wòsrɔ̃e de go ta, ne egblɔ be atsia ne ʋua, ehona. Mía tɔgbuiwo gblɔ be ne wose gbe ne wò, ne dukɔ ɖe gbɔa, egbea ne se gbea, meɖi go. Ta nusɔsrɔ̃ abe gbe sa ene. Ase gbe ɖe ɖokui be yaya yi yakake ɖu ge le yeawɔ dɔ ne ekpɔ ga yeaƒe nu. Gake ne etsi dzi be wò ame aɖe ƒle ka klakla ta yeava yeava dzi kala míekpe ɖe eŋuti kɔ ega me dzo kɔ efi efi gbe ye dzɔdzɔ le ɖeviwo domi fia. Wodzi be yewoasrɔ̃ nu ye wodzi be yewoasrɔ̃ nu wòade go wòasẽ ŋu ado go. Míegblɔ nu be taflatse taflatse. Eye nye ame srɔ̃ ʋu kukua ade dzinye. Mesrɔ̃ nu nyui ŋkɔ ade dzinye. Taflatse menya gbɔ fia nye aƒetɔ nye tɔgbui gada nye aƒe dumegã da wo wokpɔ nye ɖevi me. Wokpɔ leke mewɔe. Kodzodzi me va do ke fia. Ta mae nye vevitɔ le nye ŋku bena ɖe nu yewo ge la ya dzi katam ɖo. Mègakpɔ nɔviwò wòado kpɔŋkɔ le aƒu du ye kpɔm do go heya ƒu tso no kɔ le afi ma. Ye ɖeviwo hã woanya be taflatse ame ɖe sia ɖe wodzi meŋgɔ ame aɖe srɔ̃ ɖɔkta, ame aɖe srɔ̃ kapita, ame aɖe srɔ̃ nu. Ame aɖeke tɔ megava dɔ me o. Menye dzitsitsi ma ke le mía domi ta Abosam ada ɖe mía dzi ta ye míesena agbawo vɔ ye ɖe asi wotɔ ŋuti ke xexea me wokpɔ nua eɖo asi ŋku ɖe Mawu. Ye nye nya vevitɔ mate agblɔ. Yo, gake míase gɔmea, míese eme be eʋu kukua esrɔ̃e le ɖo le wo gbɔ. Ye nenema ke nègava srɔ̃ mɔmemidzadzra hã le dawo gbɔ. Yi ke fiafiam be koklovi yi ke kua enɔ ŋua, ye ɖua kpakpladzawoa ta. Ke le wò mɔmemidzadzra ƒe akpa dzi ɖe, ƒe neni nèxɔ hafi srɔ̃ dɔ ma le dawo gbɔ? Meƒo ƒe wuiadre ye medo go medo go form five. Meƒo ƒe wuiadre medo go form five. Secondary school form five le suku. Ye ko mekpe ɖe danye dzi. Gake ke ɣemaɣi me ɖe, mienɔ venɔnyigba dzi alo teƒe ke mienɔ hafi nusɔsrɔ̃ ma alo hehe ma nɔgbe le nɔwo gbɔ? Ɣemaɣia, míenɔ Egegba dzi nye du ɖe ŋkɔe nye Kotoku. Gake míemana amia to Kotoku mana ɖe duwo katã me le Ghana katã. Akpe. Míesi be West Africa katã wò ʋuwo dena afi ma le ʋudɔwɔnyawo ƒe akpa dzi. Ɖewohĩ mabia be le ʋuawo yi ke nye tanka mɔwo yi ke kuna mɔmemiwo ɖe, nenie ele asiwò fifia? Magblɔ be Mawu didi ta, yewo dzesidede ta, yewo ʋuwo de fia 600. 600. Dukɔa ƒe ɖe hã. Magale tsɔ mabia be nyitsɔ me be maƒle Corolla ka leke mi nɔ ʋu ma yɔ ʋuvi goɖi ɖe asi ya ke woyɔ ɖo ʋu ɖa trɔ kpɔ. Tanka ma ɖeka ɖeka towo neni woƒle ne fifia. Gamɔ me yɔ me leke wo yɔ ʋu. Ne ne mi yɔ gblɔ be etsa ga na leke me yɔ fifia. Nye nye do xoxo me ho ta. Ena. Ala nye million neni o billion o ɖe o. Anye three etsa fifia anye 300 billion. Anye 300 billion fifia. Aha, 300 billion ma ne convert akɔ menye ega vie ma gake ɖeka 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 ƒo ɖeke alɔfɔ ma de mi ke le avɔnɔvi didi dzi mi ƒo akpe ɖe ta. Ke míagabia be le mɔmemi dɔwɔna me ɖe alo le ʋu dɔwɔnawo me ɖe nukpeka ma ɖewo lia yi ke nàtsɔ akplɔ nusrɔ̃viawoe abe nenye be wò va do go nukpeka ma ame mawo le woƒe asitsanyawo me tsɔ kpɔtsɔ tu wo ɖokui ɖoe. Akpe. Ŋkpake me ele afi ɖe sia ɖe. Taflatse ne ŋku me hã wodze fifia. Ne ŋku me ɖe ŋku fia adze fifia zã. Evɔ dɔwɔ ge nala fia dze fifia. Ta na be nuɖuɖu hã dɔe. Nu ɖe sia ɖe ke, ɖaŋuɖoɖo hã dɔe. Ta enyo be fi ɖe sia ɖe ke nàyia, ele nàsrɔ̃ abe megblɔe ene, nusɔsrɔ̃. Fi ɖe sia ɖe nèyia, taflatse, ele be nàsrɔ̃ be nukawoe le afia. Ye nyɔnuwo gblɔ be, Ame aɖewo mesrɔ̃ nu o kɔ, wotsi kpo dze ame aɖewo gbenɔnɔ me. Evɔ menye eme ma hafi ko ŋkɔ wosrɔ̃. Ko ye va na ame aɖewo gena. Evɔ ne esrɔ̃ nua me gege ge o. Ta nusɔsrɔ̃ ye ɖe geɖe. Gbã, yevuwo gblɔ be, leke ne dɔ wɔ gee? Ye nye the method of working. Nu ɖe sia ɖe, the method of working nye lee ne dɔ plan gee. Ale ne gɔ ne dze gɔmea, nàbia amewo, Nye aƒetɔ, aleke nèdze gɔmee? Nya be nya me bi nye aƒetɔ fia me na woana bie ma ɖewo. Ne ebie ko wosrɔ̃e wòka do go tso fukpekpewo me. Fukpekpewo sugbɔ zi fi ɖe sia ɖe. Fukpekpe mawo nye eɖea gblɔm le fia. Try yevuwo be get the method of starting. Ne get the method ma megbɔ ma ɖe gbɔ ne se ge le that man becomes your master or your business father. Ye nye ɖeviwo gbɔ be ŋu mɔsɔ wo yɔ dzesi kɔmpita wo. Nye ame ka dzi be kɔmpita va edze ame dzi gake ava gblẽ nu geɖe. Ta ɖeviwo susu mega woga susu dam ɖe tame o. Wo susu katã va le kɔmpita me. Ne wokoe kɔ evɔ woko susu. Ta ne mɔ nyo hã menyo hã ele kɔmpita me. Vɔ ye va wɔ be xexeame va trɔ vie gake nu ɖe sia ɖe ke mi wɔ kɔ elabena srɔ̃ nu. Ne mesrɔ̃ nua mete wɔ ga de ko. Akpe. Ke efia be le asitsanyawo ƒe akpa dzia, ne ɖevi aɖe ɖoe le eɖokui si be yeava tsa asi kpɔ, ele be wòaxɔ aɖaŋuɖoɖo tso asi ƒomevi wòbe yeatsa ƒe ame do ŋgɔ aɖe gbɔ. Emae nye nukpekamewo. Le dɔwɔna ɖe sia ɖe mea, ablɔɖe viɖe alo eƒe nufanyenye. Míekpɔna ye hã. Le mɔmemi kple eŋunyawo ƒe akpa dzi ɖe, eƒe nuvanyenye, ale yi ke ɖagbe kple vivisese yi ke le eme ɖe, àte ŋu atu xɔ ɖa tso ye hã ŋuti na mí. Abe dɔ enea, ekpɔe, ame aɖe wɔ ʋua, ame aɖe hã wɔ mía. Wo katã wodo asi ɖa ɖe ame ɖeka ŋu, ʋɔkula ŋu. Ta ame mawo, ame yi ke nye ʋɔkula, ele abe wòanye ami ka dze gee le akɔ ɖe ʋua me. Eʋɔkula ya ke gagblɔ be ɖe eʋu ya ɖe ele be yeako etsi ɖe eme, yeakɔ ami ɖe eme, yeako amiwo, ami vovovowo le ʋua me. Ami abe woame etɔ̃e le ʋu ɖeka me ene. Engine tɔ le vovo, brake fluid tɔ le vovo, gear oil tɔ le vovo. Nuyiwo katã eku ɖe nusɔsrɔ̃ hã gbɔ. Egayi ɖe nusɔsrɔ̃ gbɔ ke. Ta ne mesrɔ̃ nuawo nyuie o, mete wɔ ge o. Ne egblɔ nya baɖa ɖe ame hã, eya nya ge tsɔ. Dzesi gbeɖea, edɔwɔwɔ ɖesiaɖea, aye viɖe le eme. Eya, ŋutɔ míegblɔ be aye nye bo. Ɛhɛ, mete ŋu tso, tso ŋkɔ ɖe yevuwo be ayevu. Ɛhɛ, gake eŋu srɔ̃ ge tso yevuwo hã gbɔ hafi ate handle. Ta nu ɖesiaɖea, mi ame ɖesiaɖe ke atse ŋu kɔ. Enusɔsrɔ̃ ma ke le nua me bubum ye bubum le míawo gbe me fifia, ɖeviwo gbe me fifia, nusɔsrɔ̃ ye ko bubum wole egbe. Ne wole sukuxɔ me hã, woɖo telefon ɖe asi. Leke wòafia srɔ̃ nua? Ne kɔ fi so ma ɖe ʋu kum ye telefon ɖe asi ne kɔ fi ma ma lɔ ge ɖe mɔto. Yi katã nusɔsrɔ̃e. Agbe la hafi mi de kɔntrɔ agbe le asitsatsa ma enusrɔ̃ ge. Ne mo nyɔ aɖu agba ade ka ʋe ɖo ɖokui. Yo eh, du eh, dumegã Joseph Kɔku Kɔbi ye da akpe. Eh, nenye be nya gegem ɖe eme ne mia, ke mi tso asia ke ma be Enyo, eh, dumegã elã ɖe le atsiaƒu lo alo tɔ me woyɔna be shukɔ. Ale be zi geɖea, ya nudomi yi ke wòƒuna ye nye bɔlu. O, mía tɔgbuiwo gblɔe da ɖi be nenye be bɔlu woda amia, shukɔ woda ami. Eh, Asitsala yiwo katã nuteƒekpɔkpɔ le wo si Mawu yra abe wò enea, ele be wò de alo fi ko wòtsoa nakpɔ tsɔtso aɖe le ame ma ƒe asitsadɔwɔna kple takpɔkpɔ me. Míenya be etso hafi. Àte ŋu atɔ asi nu ɖeka eve dzi le hafi be eyi Mawu yrae le ʋudɔwɔna me, le mɔmemidzradzra me, ye enuwo ɖo ye si ɖee, xafitɔwo wokpɔ gome le eme. Anyway, akɔ gaga. Ma ma nya ma nya ɖe gblɔ afia ka mi tso ke me. Ma gblɔ nya ɖe mi se. Xavi ne xavi ɖeɖe nya koko gome le gbɔ. Avɔ nɔ katã. Ma gblɔ gblɔ gbe mi ɔ avɔ nɔ xɔ disi ti kpa tsa o nɔ avɔ nɔ kpɔ afia. Ʋuu wova te fli ɖe eme. Hafi mía míeva aƒe. Míeva aƒe, míeva le edzi ʋuu vɔ tso amiɖaɖa yomea, kɔƒe kɔƒe me abe megblɔ gba yi va yina. Míeva yi ɖe kpɔ be ne míekɔ agba va akatsi wova nɔ mía lém, sodzawo va léna va ƒona, va tuna ɖe aƒlewo. Monsieur Domi Atiavi, Atiavi ŋutsu ma, ye va nɔ nye xɔm. Ye gbe ɖeka wòɖom, ye meva gblɔe ne enyo ne nyagba vɔ be alo wɔ ma, eklezia me va fia ko medzo ŋkɔe de ŋue. Woɖo ʋu nɔ va dzi. Akpɔtɔ nye nya gblɔm mele. Ne woɖo medzo na medzo, wova dzi afima, wobe eklezia woɖe ne tri pesos. Medze wɔ si bia tri pesos. Blematɔ. Ta wo gbɔ dze gafima ava dzi akatsi afia me pɔm ɖeka, tukpa ɖeka. Ta nu va dze galɔ kɔkɔ, wokpɔ ɖe vi ɖe me ŋutɔ. Ye wo kuku ɖe ne ʋu. Ye mise va gblɔ nya gafia. Ye mise domi agbo mise bedzo kɔsego. Wo katã woyi takpekpe wova tu. Ame aɖewo li ame ŋlɔ ame aɖewo be wotso keme. Ye mi ʋu mi le dzi ʋuu. Krisi ʋu ɖeka me dra ye wo ʋu me vo ga ye me kɔ. Ye wokɔ kpe ɖe ga dzi. Eva kpɔ egetɔwo. Ye kɔ mi axɔe. Kɔ mi axɔe ye wova ne mi ko ga kɔ yi haɖe tete cedis blematɔ. Ye wova ne mi district na Katsi district. Ye ye nye gbãtɔ. Míegale edzi ʋuu. Fifia Akatsi tsitsi ma vɔ. Fi ke va tsitsi mo. Ye ye Akatsi tsi ma fɔ ko nye mo ga katã le. Meble go. Ne megblɔ nya ɖe ble Akatsi ake me mede ŋkɔ ɖokuinye. Me yo ko teƒe ko teƒe. Gake ŋke gava do me ɖa, Mawu gava da abɔ me ne mí. Tso xe ma mea, míele dzi ʋu. Ŋutsua ye ko MP ale kpe ɖe eŋuti. Ye xɔ MP gbãtɔ va yi xoxo ya ewu ɖe edza edza me. Hafi evelia, ne wo ne ame aɖe taflatse ne le aƒe ɖe, ɖo aƒe dɔ. Ne ege ɖe Bible mea, Ekpɔe wobe tɔxovi, tɔxovi le nyɔnyigba dzia, ele Bible me. Ne wo nyui kɔ, wo dɔ ɖe ʋɔtrɔ me vava gbogbo. Ne ʋɔtrɔ ɖo bibi me abe tso ne, wo de ʋɔtrɔ kpa ƒe ɖiɖo, ʋɔtrɔ tɔ ka ƒo to wo ŋutɔ. Ekpɔe, te aƒe nuɔ, mi le dziƒo, mi va wo fefe ɖe nye kple kɔdzoso mi wo fefe ɖe be koklo xɔ me gbam ɖe koklo. Ne ame yi me ku le agbe, ta ame yi ku nɔ anyi ta wosi. Ta ne kua, ne me va aƒe, ne ku ne gbɔna ɔto, ɔtɔ la xe fe hafi ava ɖi wo ɖe anyigba dzi. Mi do nyo enye kple kɔmisi wo nye wo ple ma ɖe avɔ nɔ ta. Ye le dzi ʋuɔ, e parti va, NDC va yi, NPP va, o ɖeko mi le dzi MP akpe ɖe ŋutia, ame ve tɔ ɖewo le dua me wokpe ɖe ŋutia. Ye le dzi ʋuu. Mía nɔvia eɖɔ do be me yewo party eva o lo, menye NDC eva o lo. Gake mí dagba NDC a, mí trɔ yi ɖe NPP to mí ƒo nu wo si. Mí ƒo nu aɖe ko mí ƒo nu ko wo si. Me ke ko be o, nuka dzi mele be nu dzi mele ye. Me mí va kpɔ megã ya. Ye nye kple ya ye yi va kpɔ mɔ ye, va kpɔ megã. Nyemega gblɔ eku lé wò nya ɖe asi. Ebe e koe ku e ŋki koe ko yewo yewo ƒo nuwo koe ko wosi. Ke dzi medzɔ mia? Edzi medzɔ mia? Ame ka gbe nya ɖe asia? Akpɔe, a, ye Bible ɖo ŋku ɖe ye ŋutɔ be, a, míeva ame yiwo gbɔ ŋu se nye míwo nya. Ke míwo ŋutɔ míwo amewo ɖe, ɖe woku toa? Ƒe ɖe ƒe abe veve na míekpɔ míegakpɔ traditional council heke egbɔe tɔgbuinye tɔgbuinye kɔsego wo traditional council dzim tso mawi ke ŋu keke meɖo ŋku be mekpɔ gbalẽ gbɔ 1912 hafi woadzi ya nye wo wo traditional council dzim kokoko mekpɔ mo baɖe baɖe míexɔe. Mía to akpa ɖe nya me le me. Mí xɔe. Kɔ ede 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 dzi be nya me tso ha mi nya me xɔe fisia. Me ne mi tradition dze dodze tɔwoe. Ye nya me ga nya agbe ŋkɔ tɔ nya agbe si game si. Yo ne mi tradition kase fia mi vo vovo le avɔnɔ. Miate miate ata afɔ ate ate wɔ ta anyigba fa. Ekpɔe ta meva kpɔ nane ɖe ye mu ke meva xlẽ Bible ɖe. Wobe the book of Isaiah be ke Isaiah menye le ko le gbɔgbɔ me. The book of Isaiah 61. Ebe amedzrowo yeaɖo me be yeaɖo amedzrowo wova tu oglibunuwo ogligonuwo wotrɔ zikpui. Ne memewo wɔ dɔ na wò nàkpɔ asimega hafi nàwò hã nàɖu du du dumega aɖe. Medzro loo, ta amedzroxɔxɔ wòde ame dzi. Ye míetso be o míawo míexɔ amedzro ye nye ɖe NPP hã va kpe ɖe mía ŋuti. Ne ɖe míegbe be míe medzro mexɔ gɔ̃ o, ke míetrɔ zu ame yi ke Mawu va srã mí ge vɔ wòdzo mía gbɔ. NDC ta míete xɔ Traditional Council. NPP ta NPP tɔ NDC tɔwo yia wokoe no. Woawo ŋku ɖo ŋutɔ. Woawo ŋku nɔ. Nane lia dzia ma. Míekpɔe, fifia míawo míeƒo. Ese be ɖe ame aɖeke mate gblɔ be ye ye kpe ɖe ŋuti yewoƒo traditional council o. Ame aɖeke o. Ame aɖeke o. District secretary ɖeke mate gblɔ be no. Ame aɖeke o. Enye kple Aƒetɔ ya. Míawo koe, traditional council. Magbɔ nya ɖe mi. Ega yi wògblẽ ɖe ŋu ma, megadi be yeade xɔ ya ɖeka ŋu. Xe ya ɖe abe xɔ ya woame eve ene. Míawo míede asi eme. Ye míeƒoe. Ta vɔnɔtɔwo ƒo. Ta vi ne nya vɔnɔtɔ elabe vɔnɔ ɖe vi ŋuti abe le kobi ene. Togbɔ xe be amewo meɖoɖi o, míade xa mitɔwo meda tsɔtsi o. Tsɔtsi ɖeka ko le dua me ye yipi. Míele dzi ʋuu o, tsɔtsi woava ɖe fia. Míetu xɔ ɖeka na Globaltɔwo. Global ne afima exɔ li zã. Eƒe menu o. Ye me mi te hafi tɔgbuiwo te tɔgbuiwo te me va ɖo. Ava yi ne ɖoku xɔ ah ɖevia tɔgbuiwo mi va. Enyo gblẽ ma. Eye wòde asi wòlɔ asi kɔ wòdo asi be Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Nàdo nàdo mia mia miado ŋkɔ mía ŋkɔ ɖe dzi. Miado mía ŋkɔ ɖe dzi. Ebe Mawu neyra wò. Megblɔ be Mawu neyra ye o. Ebe ne neyra nye. Mido mía ŋkɔ ɖe dzi. Etsɔ megbea míawo mígba fua ɖo ge. Ke míegale dzi ʋua. Míegatu hospital fia ne dua. Ɖe ya ta míeʋu míeʋu nu aɖe ko. Míenye ŋkɔ hatsɔ be míede tɔgbui be geɖe sɔ le dzi kaka mí edɔ míedo mí mí wota ŋu dzo tsi. Ta amegbetɔ me ke míwo katã se nya gbea ame dea is a lucky hole. Ese wo ɖa. Medo go be Jesus a menye Nazareth viwo ɖe kpe ɖe yi ma ne yi Nazareth. Fi ma wodzi be yewoade dzesi le. Akuto me hã be yina Jesus of Nazareth. Wowɔ ɖe Jesus of Xavier ɖe nya alo Xavier Jesus of agblɔ ɖe. So everybody is Jesus. You must be a Jesus for benefit to other people. Nanye Jesus na mia du mia deviwo woakpɔ viɖe nu. Me ame ɖeka ko mi katã gaƒola hiã tɔwo, nuklɔla hiã tɔwo, enufiala hã tɔwo, emɔdola hã hiã tɔwo hafi dua nanyo. Ke mi katã míekpe ɖe avɔnɔ ŋuti ye wònyo ye nye ɖe míekpe ta fia ta enye ne via wo ŋuti ame ɖo. Abe, abe, nɔƒe gã aɖe li, elabe ɖeko mebia nya ku ɖeka dzi ŋu, gake meva kpɔ be avenɔwo katã yekpɔ gome le eme. Mese library aɖe ŋkɔ, yi nye sukuviwo ƒe agbalẽsrɔ̃ƒe ko wotu ɖeka vi hã le eme. Ye mi ye ŋgbãtɔ míewɔ ne ɖeviwo. Míedzɔe nye be míewɔ ɖeviwo tɔ gbã míe library. Míeva tsɔe ɖe ame tsitsiwo ŋu ye tsɔtsixɔ. Míeva kpɔe be ɖe fifia ɖe wòle be nuwo hã le dua me ye míeva tu hospital ɖe dua me. Yoo, ɛ, zi geɖea mekpɔ be nenye be Mawu ƒe yayra mele dziwò le agbea me oa, ao, mète ŋu ta kpɔ ge ne wò nuwɔnawo o. Ye le wò nuƒoƒowo me hã, ègegem ɖe Mawu ƒe aƒe agblea me ale gbegbe. Ègblɔ Yesaya si si wɔna ɖe fifia. Medzo va tso mɔkpɔkpɔ ya me abia wo be sɔlime kee nèdena hã. Global medena. Abe nenye be asitsalawo yi ɖe asitsaƒea, eya mele wòhiã o gakea, wodzina be yewoatso Mawu gã ƒe yayra alo glory matsɔ ne atsi kple kpe aɖe. Gake mekpɔ be tɔwò mele nenema o. Leke nàte ŋu aƒo nu sɔhɛwo gage ɖe asitsatsa mea? Ku ɖe Mawu ɖa be yayra gbɔ nɔ fi ma. Ne wòkpɔ ɖe, dzesido wòde na bubu kple vɔvɔ̃. Ŋke le afi me ɖe sia ɖe, taflatse ɖe ƒome aɖe ame geɖewo gbɔ dzi fia, etsi ɖe le afi ma, wosina ɖe ame ŋu, wode hɛ ɖe amea ŋu. Ŋke na ɖe ma de vi ɖe anyi va ko ne va tsɔ ɖa. Nyɔnu na dzi be yeade vie ɖe anyi ne va ko na tsɔ yeatɔ fia ɖe kpe via ne wɔ agbe ne ye. Ese wo ɖe ye mía tɔgbuiwo wo subɔ. Yevu tɔ ya va fia hã mía tsike wo ɖom gake mía ku. Mía tsike wo ɖom gake mía kuku. Ta emɔ ŋutɔ manye manye kplɔ me yi afi ɖe sia ɖe. Ne nyateƒe to no ɖokuiwo kpɔ ye nya ŋusrɔ̃ me wo gbɔ kpɔ asu wo nyuitɔ azɔ anɔ afɔ nyui nyuitɔ mafɔ kli o. Míegakpe ɛɛ zi geɖea, míekpɔna be ame ŋkutawo hafi woyɔ ame aɖe be ame ŋkuta kpɔ elabe ŋuɖodzia ya koe, kɔbanyawo ya koe. Nenye be ɖevia metsi o gake kɔba ya wokɔ nɛ koa, woɖe ŋkɔ ɖe edzi tɔgbui kple bubuawo. Eya ta míekpɔe be eka exo teƒe tɔxɛ aɖe le xexe ya me. Ame yiwo nye míaƒe ŋkuwo abe mía fofo Westphalia kɔntratae wònye, ɖewo yo ŋkɔ le akatsi ŋutɔ me ko wonya be hɛ̃ kɔntsikpuiwoe ma alo wo dometɔ ɖekae ma. Míaƒe sɔhɛwo kple mía ŋutɔwo zi geɖea míedina be míato tsitsiawo ƒe afɔtoƒe yi ke míawo hã míava su nane tso. Ame aɖe ɖom fia be Ye hã yeaƒo yeɖokui ɖe mɔmemidzadzra, eʋudɔ kple dɔ bubuwo me. Leke wɔ ko wotsɔ le ʋuƒoe nenye be srɔ̃nye ɖe dzi be yeage ɖe edzi wòava xɔ aɖaŋuɖoɖo? Mɔnukpɔkpɔ li. Yo. Abe wòbia be le fia, teƒe tsɛ meɖo suku ɖe nye dɔwɔƒe. Mefiana nu dzra bɔbɔe so kuku. Anye amewo nye ʋuku gaka, wonye nu ke nye ʋɔ ŋutɔ ko ʋu ŋku. Wonye nu ke nye ʋɔ. Nu yi ta meva fia ɖo megbe ya ka ɖo. Nye tɔgbi ya megavi sɔ egbe nye ɖeka ɖe gala si me. Egbɔ le kuteƒe be ɖe no ha dzi ma na ɖo to ha. Ne mese ha gɔme gava ɖu wɔ. Ekpɔe, wodo kɔ xoxo ɖe kɔ va va gbadza nu. Ka efia be elabena ase gbe na nane. Edɔ ɖe sia ɖe elabena ase gbe nɛ. Gbesa menye xexe mi tɔwo gblɔ be gbesa ko dzo sasa menye o. Alo woava se ʋedu ɖe ada ɖe anyi o menye nya o. Ekpɔ ʋu va le aƒe fia, mawu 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 dodokpɔ fia nya se. Ekpɔ ʋu va le aƒe fia, eʋu va le aƒe fia. Alo teƒe ɖe gblẽ nɛ. Ta eye ɖe fia wòɖo tsitsi o. Ne mekpɔ ne ɖo tsitsi o kpɔ va ke wòɖo fi ɖe ŋu. Ke menye be nane fi ɖe ŋu. Eʋua edɔ ɖe sia ɖe míesrɔ̃na. Efia ne be dzesi de ɖe le ŋuti o. Ne dzesi ma trɔ kɔ ebe kpɔ gbɔ. Taflatse míele afia fia he. Nyɔnuvi davia le afia he. Ye wonɔ ese kɔ ko tso. Wobe gbɔ ɖe kɔ ye be nane dzɔdzɔm wobe yava wɔ. Ɖoɖo ko yi ne womenya o. Ta bele nene gbemasesea ena ɖe wosusu nu ŋutia me ne wòɖi vovovo. Nase gbɔ be ɖe enye susu gbogbo ne ye kɔ dɔ wɔ ge. Ese be ɖe ma ɖe bofutu dza wɔ ne ne va agban kpɔ me yevu bolo tɔ. Etso tɔ tso ƒu gbe va ame aɖe me tɔ kpɔm. Heke me wokɔ nɔ ekɔe ƒu gbe. Mete mi srɔ̃ na ŋu fiana ŋu amewo be ɖe wɔwɔ srɔ̃e. Nye ɖe avɔ me so me fie ŋu kukua nye ala 1200 akpa ɖeka me fie ŋu. Wodena teƒe teƒe geɖe. Wodena tsɔ fia yina kekeke Uganda, ega Algeria. Wotsɔ fia wo the whole West African country mi dena. Woyina gbɔ ne dedie ne kpɔ ɖeka ɖekakpuiwo ko wonya. Mefia wo ne mekpɔ ɖevi mefia na wo ɖevi me ne wodo go xɔ me ame yi xɔ ku hã va yi xɔ ku. Akpɔe eye míese wo ta. Taflatse mele fiafia mebu ta mebu ta be nye ʋu le mɔ dzi o because mea ʋɔ kuma na mesro mefie ŋui menye mi tutu mefie ese gbe ne ʋua. Mía tɔgbuiwo nya gblɔ be gbesa menye gbesa wòdze do lo ebe se gbe ne ŋua ne ŋua dze ko nanya be mie dze. Ta ɖe se gbe ne ʋua. Enye dzidzɔkpɔkpɔ ne be ne wogbɔ mɔ dzi ye taflatse me wode dzi ye mekpɔ ga xefe no kɔ ye mekpɔ dzidzɔ. Wohã wokpɔ ga kɔ xefe Mawu be ɖe ne xefe ne wò dɔwɔla ɔ ye nana ge hã dɔ na sugbɔ. Ta mo mo susu mo ta nye me gblɔ ɖe ame ɖewo be ne dɔwɔfia ɖe mo fe xefe no kɔ nya bo san to kpɔ ɖe dzi o dzo tafla. Gake ne mo ŋutɔ mo nyui o ŋutɔ nya. Ta ɖeviwo kple young boys wɔ mi yina ɖe teƒewo va fia kpɔ nu. Míena tsɔtsiwo, míenɔ menɔ radio dzi gbesiagbe nɔ nu fiam ʋukuku. Memlea gbe ŋdi ŋdi ga ade kple afã va se ɖe ga enyi kple afã. Menɔ radio dzi, government radio menɔ ɖe edzi GBC. Menɔ ɖe edzi every Saturday. Megamegãwo vana kple ga dzi va sena aleke mefia nu amewo ƒoa ka tso teƒeteƒewo, agbetsitɔwo ƒoa ka. Ta eŋua ewuna ame kaka ne srɔ̃e kɔ ne se gbe nɛ kɔ mewu o. Tsitsewo gblɔna be hagbelegba wòye ato ŋu, ke eheɖaɖɛa mekpa ye ŋutɔ ƒe atsi o. Nenema kee nunyuiwɔlawo ta hã metsi agba o. Eyi míenɔ wɔna ya wɔmea, gbeɖiɖi aɖe ɖu ʋɔ to tome nam. Be dumegã Joseph Kɔku Kɔbi si ke le mía ŋkume afia, ƒo tu na mí tso asitsatsa, eƒe vevienyenye, nukpekpe ame yiwo ke le eme. Yewoawoe nye ame doŋgɔwo, ye hã ame aɖewo wɔe ye dzilawo hafi wòva tu ye hã ye ŋu va. Ewɔe yi ke gbɔna tsɔ ɖe, ye maɖe asi be wò hã nàgava ado go nukpekpe ame mawo. Ne gado goe hã ɖe nàɖoe be wò ŋutɔ nànya. Ko mese gbeɖiɖi tso mía fofo Westphalia gbɔ be ao, ne míeɖo hafi míekpɔ library wobe dumegãe na ye míegakpɔ kɔdzi le afima, sukuxɔwo kple nu bubuawo, church-xɔwo, yi ke fia be dɔ dɔ ya wɔm wole nye asia tsam wole edzi be yewo detɔwo hã ne wokpɔ trɔbu le eme. Menye ye ɖeka ko, yi ke fia be ɖokuitɔdzidzi le yi ke asitsalawo wodzia ɖokuitɔe. Eye wokpɔea, womedi be ne ɖe tsi dama ɖe tɔ o, etɔ mele nenema o. Edzi be yeava gblɔ nya ɖeka ava ɖe ɖe mí, etso le yi ke ye hã yekpɔ kpekpeɖeŋu aɖe tso gbɔea, yeagblɔe mí katã míase. Míatso mɔkpɔkpɔ ya aƒo mía tɔ. Ee, megawɔ abɔ vie hafi ava ƒo nya ta na mí. Mikpɔe kple akpe la. Akpe. Yawoe zɔ. Yeah. Wobe enyagblɔƒo gblɔ nya le. Ya. Mía yo míafɔ be ɔva aɖe ɖokui ŋu. Eƒe agbe mɔzɔzɔ ɔ ɔgblɔe mía katã míase, míalé da ɖi. Etsɔ míawo míakɔ kɔ xlo nu mía vi yiwo ke gagbɔna ɖe mía yome alo mía nɔvi yiwo gagbɔna ɖe mía yome. Nyateƒee, efoɔ etɔgbuia Mister John Miller amekɔ enye nye stepfather. Wodzim ko kɔkɔ va ɖe etɔgbuiɛ. Ale be to ma mea, menye ɖevi, elek nye nya gbɔ ko. Alea mezãe ta ehem ɖe ŋtsi. Edɔ nam. Ye me meɖiwo nɔ tutu le Nigeria 1983, 84 mɔ edɔna ɖe Lagos. Meva ƒlena eʋu ƒe ŋutinuwo, decoration kple nanewo akɔ vɛ nɛ. Ɖo like na tsɛntsɛm alo e like na be ya ya decorate yeƒe ʋu. Ta dɔ na meva ƒlea nuwo kɔkɔ gbɔ nɛ nɛ. Abe nye hã ne meyia mekpɔ nanewo nɔ si tsam vivivi. Ke gbe ɖeka meyɔe. Ale wòlɔ̃ mɛ ta kplɔ. Ye ma yi ma va hayi xɔ ɖe gɔsɔ ƒe aƒe me. Ko ekplɔm da ɖe eɖokui gbɔ nɔ nye dɔm. Ke gbe ɖeka me yɔe gblɔ be efo, e me ƒoƒu nanewo le asinye. E ta me dzi be ma ƒle ʋu aɖe. Nye hã ma no passenger dɔ wɔmee. Ye wo be nenie le asiwò? Nye bo e 250. 1000. Abe mehiã 200,000 makɔ kpe ga ne makɔ be aƒle ʋue. Be fike ʋua le mebe o mekpɔ ʋua le auto pass Nizam Homa ye wòbe ok. Ke ne ŋkea nava nava kpɔm. Nayɔm kaba ne na ayi nava ko ʋua gbee makpɔ. Vɔa ŋke meva yi fɔfɔ me be medze madze mɔ abe yi ko ɖe 200,000 akɔ nam. Meyi ɖe meyi ɖe auto pasa va ƒle ʋua kɔkɔ gbe le 1987 me. Kɔ manɔ ʋua kum. Ke mede dzi ŋu tɔn kɔ nye metia ke Nɔ kpekpeɖeŋ nya eko ʋua yi load ge le abɔ abe ʋua va kpɔ aze le atsi dzi be mɔ ŋu ko ʋua gblẽ. Ta eyi wòva dzre ʋua ɖo nam hã nye mega like ʋua tututu o ta ʋua li o la nye mega like o. Wòye ma me tractor Sɔra tractor do go wonɔ dzadzram. Ye me mega va gblɔe nɛ be efo tractor ma amewo va ƒlem pa kɔkɔ dzo gbedzi mɛ ta nye hã medzi be ma aƒle tractor. Ye wòbe nyateƒea? Galeke neni wo tractor neni wo dzra me? Me be wo dzra me about 900,000 nye ma yi me. Ye wòbe ok. Ke eyi ne dzre ʋua nenie? Me yo ga nɛ. Ye be edze be wòde megbe nam le Rural Bank ne ma ƒle tractor. O wòbe ok. Ne Rural Bank tɔwo lɔlɔ ge kɔ ye le ready. Ta me vɛ discuss enua kple Rural Bank tɔwo, wo lɔ̃ be ok, yewoa teŋ de megbe nam. Yewoa va ƒli nam. Ega le asia me va deposit yewoa ƒli nam. Abe yi me ko fɔ ma vɛ nɛ ede megbe nam. Ko me va ƒle tractor. Ame ƒle tractor vɛa, eƒe xɔlɔ̃ ɖewo, agbenɔxevi, eno ƒenyi kple dzodzetɔ ɖewo, wo be yewo le interested ɖe tractor me. Ye me gblɔ be fo, fifia me dzi be tractor ma dzre xeya ne maga vɛ ta ame aɖewo dzi. Ye wo be nyateƒea? Ok, ke yeakpe ɖe ŋuwò ne vɛ ƒlia, ne vɛ dzria, hã nàva nɔ kɔnta ŋu. Ko e, míetsi asi ma ʋuu ale be ye ŋutɔ hã tractor ma eno tsi. Vɔ hafi megava gblɔe be ao, alea wòle fia medze manɔ mɔ zɔm, mayi ɖe ablotsi mava nɔ ʋu ƒlem anɔ gbɔgbɔ mee. Ye ye ehiã nye lo. Ko akɔnde mu ma wo mi akɔnɔ star akɔnɔ akɔnde mu ma kɔ. Agbe mɔ ne kura ede detse wo ne ma do akɔ tsi ne ma. Ye ye ehiã nye lo. Ko ale kɔ ye hiã to. Nuba hiã tɔ kɔ ne ka kodzi ne hiã tɔ. Ekɔ wɔ ne kodzi. Eye ne tɔƒe ɖe kɔkɔ, ɖevi kura ake nu gake etsitsi. Ɖevi kura ke wonɔ wo ɖe edzi wonye xoxo. Wonye hiãtɔ. Ta fiƒode ame ɖe mi kura ɖea ye wɔna hiãtɔ. Enye nye be ya don't curse yourself. Ne me mi ne ka ɖe ɖokuiwo dzi eƒo nya de me be nye nye agbledege me la ɖo kɔ eɖu ɖe ede ga. Me ɖeka to ɖoɖo me ta me me tɔ wɔwɔ me ga nye me ka ga ga me ga nusɔsrɔ̃ dzi. Ya ba to ɖe ma to hea to madame ne ne sukudɔ velia be mianɔ anyi miaƒo ta tso kpɔ be ne nu lia ete de ete di srɔ̃ dze ɖe me wɔ sɔsrɔ̃ ɖevi nɔ sɔsrɔ̃ fifia. Donc what I see, what you want everybody will share have a star. Mana Bible ne kɔ ahyɛ fia. Bible ma ahyɛ fia. Eh? Okay. Hello, phone aje. Okay, ko Psalm 91 verse 11. When you have go Psalm 91 verse 11. Verse 11, 91 verse 11. Psalmo ƒe agbalẽ eta blaasiekɛ-vɔ-ɖekɛ kpukpui wuiɖekɛ. Elabena aɖe se na eƒe dɔlawo le ŋutiwò. Elabena aɖe se na eƒe dɔlawo le ŋutiwò, ne woadzɔ nuwò le wò mɔwo katã dzi. Amen. Abe the angels, Ya o ya gbe ne o o Mawu dzɔlawo ke dzi wodzɔ wa, woa woaɖu ŋuti o gake woafɔ akli nu o. Ese gɔme ɖe? Ya ɖu ŋuti o gake woafɔ akli nu o. Ya lɔ ɖe asi. Mawu le ke wɔ ɖe me nyo. Abe ya lɔ ɖe asi. Ŋke ne va fi kpo ne ɖu. Yɛ yɛ mo ʋu va kpɔ ne kpɔ va kpɔ asi ɖe. Ne ke ʋu va kpɔ asi ɖe wo ʋu ne ɖu. Ba ne be ye ba ne li be ya esi be fi ye le. Wo bɔ wo le fi. Gake wo be ya gba asa ye fi fi fi. Asa wo le. Ta ebi bo de ya ye gbe va xo eta na me geɖe be ya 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 ye wo atso ŋbiabia atsɔ atsɔ kpɔe ɖo ɖo ɖokui. Kɔ be ya do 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 ya do yo viwo ɖe ŋuti woadzɔ. Ta aƒemetɔ katã ŋu me ɖe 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 kpɔ wo dzi. Ke wo le nye dɔwɔƒea ne nye gbɔ no kɔ wo nye tsi wo gamu srɔ̃ wo. Geɖe le nye dɔwɔƒea mametɔ kɔ ke akpo do akpo do kɔ si nye srɔ̃ wo le ya wo srɔ̃ wo. Ya kɔ be nye dɔwɔƒe le afi nye. Ne me wo srɔ̃ dzi wo tɔ ko nya ba ɖo wo sɔsɔ kɔ wo ta ete nya ko to go la. Wo be tsia wo me. Asema ɖe tsia wo me. Ne me te gbe ya no ma mo ka tsia yo ke no. Ake ne gbogbo na wo tsia ke me. Ate so ayi ke ne ko ɖe tsi ta. Ya ba ɖe kuku ɖe mi. Yo ke tsi yo yo vi wo ya ƒo vi ɖe wo. Mi ka ƒo vi ɖe ɖe wo fia fi to ko na trɔ so ta. Awo evi ko ɖe dzi gake wo nyo. Me ya ke wo wo fi trɔ so ɖe via. Ya be ɖe ŋuti dɔ ke kama gawe. Ye tsitsɔ ke wo fi ɖevi hã wo ke fi ɖe ɖeviwo. Nugbe nye nye do ne fi da kɔ yi ma ko dziku. Ne ko dziku wo nye me yo. Emi ko be ɖeviwo katã le xɔnɔ. Nye nye ɖe dziku ɖe ne go nye nye do. Wo mo se mo be se akpɔ ɖe. Yo fifia wɔ be ezawa ye do ta meka ɖe edzi be dumegã aƒo nya ta be míatso gbetɔ ase le afia. Eyi wònye tɔgbui amegã Yesu atɔ̃lia nye ɖusifiagã. Ya tae míele afia ɖo. Egbea ale yi dumegã ŋu ƒom gege ɖe Biblia ƒe amlimanyawo mee. Etɔgbui amegã Yesu ŋutɔ ƒe amlima ŋkɔ menye Gbame amegã Yesu ƒo etɔgbui amegã Yesu ƒomeawo. Eƒe amlima ŋkɔe nye Eso meɖanye ʋe mo, ata vitɔ di, ata ɖekɛtɔ di, ata ɖekɛtɔ di, ata vitɔ ɖe ɖe eɖokui. Eƒe amlima ŋkɔe nye ma. Abe míato mɔ ŋkɔkɔe ya ko nyataƒonya tso dumegã Joseph Kufɔgli gbɔ akpe ɖe me. Meto be egbe akpɔ akpɔ nane ƒomea katã, avɔɖewo katã, ebe yewo afia be medzɔ kpɔ o. Gake egbe dzi. Megbɔ va nyemekpɔ ga maklẽ o hã. Ye nya me ke eklẽ na ʋua. Ee, ewɔ kpekpeɖeŋu geɖe na nye mate ŋu gblɔ ɖesiaɖe le afia o. Gake medze mako nu yiwo ke nya mekpɔ alo mesrɔ̃ le gbɔ medze maƒo nu tso ŋu. Ee, efo nye ame aɖe yi ke melé ke ɖi o, ele tsɛŋtsɛŋ ale be mesrɔ̃ nuwo le gbɔ. Ee, aleke ɣeaɖeɣiɔ wòyina ɖe tema ava da agba akɔ va yi ɖe dzodze. Kaka efɔna kaka gawo kɔ egava ɖɔ katsi. Ne ne gbɔ ne ne bo gbɔ tso dzodze míefi be park gea ao le akpae ye ko gadana ɖe edzi egadzo yi tema. Yi ta edena tema zi eve gbe ɖeka ava yi de kerosene ava yi ɖe e gakpa dzodze e kple ʋu rɔba afi mawo katã edzra agba ɖe afi ma. Ale be le ha le edɔ sesẽ ma wɔwɔ mea, ena be mesrɔ̃ nuwo ta nye hã nyeme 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 nyemedɔna alɔ̃ o. E meʋlina abe ale yi ke mele mekpɔ be ale wòle hard working a, nye hã meklo nenema nɔ dɔ wɔm alɔ̃ madoe. E magblɔ be e nane hã megade dzesi nɛ be ɣemaɣiwo mea, Exɔ mele esi le akatsi o. Metu xɔ o. Megblɔna be, Ah, efo, efo paa, ke edze ega gbogboe elabe ega. Ɖo lɔ ne kɔna ɖi ɖe gli ŋu ale o, kɔkɔna ale. Ne míekɔe ɖe banka yi ma eme counting machine meli o. Ɖe míenɔna am, banka, wonɔ xlẽ ʋu kekekekeke didina te amewo ŋu. Woakɔ ɖewo da ɖi be ne ŋgakea woagava continue. Ale be, eh, ɣemaɣi me ga mali gake mexɔ tum o. Mebe, efo gake edze be fifia nàtu xɔ ɖe mía ʋu ɖe aƒe me. Ye ko bena ɖe, hum, xɔ gli maka ɖu. Amegã tu sa dɔwui. Ebe, nye, nyemese gɔme o. Ye wòbe, e, ate ŋu tu xɔ gakea, e, edɔ na wu ta mago dzi ɖi gbɔ. E, Mawu ƒe gamea, eli ne nusianu. Yi ta yegbɔna xɔ tu ge, makpɔ ge ta nyemegavɔ̃ o. Abe míele edzi yim ʋu ko ye ko fo va eƒle anyigba, e, tu xɔ. E, gatui ake. Ɖeka le Papa Gadagui megbe ɖa. Efi ɖeka le Xagui Junction afi. Abe mekpɔe be nyateƒee ne be ne dɔ wɔm ye ne be awu nanewo makea eɖo ye o kapita eɖiɖi ge megate hɛ megate nuawo go. Abe nuwo katã mesrɔ̃e le fonya gbɔ kple dzigbɔɖi elabe ega le esi ɣemaɣi me ale gbegbe gakea. Me, medana o. Mekɔna ɖokui dzi kura o. Me, nakpɔe be ga le esi ko wɔ, wɔ misbehave alo wɔ be ede kɔ dam alo ame dzu ao. Nɔnɔme mo katã e, e, me, mesrɔ̃e le egbɔ. Ale be, e, egbea nyanya ne me yiƒe ʋuwo kpɔm hã mewɔna ŋku nam o. Elabe menya be Edɔwɔla wònye, ewɔna dɔ. Anɔ madoe. Ta ne me, ne me, ne me, ne me, ne, ne meɖo, ne meɖo tema, ye mekpɔ eƒe ʋuwo, ao, e, menye nanekee ma o. E, nu yi ke megaɖo ŋku dzie nye be, ɣemaɣiwo ma, edada tsɔ aƒe ɖe gee. Eƒe aƒe, dada ƒe aƒe le Texan o. Gake, e, revolution time hã, ne míeyina ɖe gee míaƒle nua, Vɔvɔ̃ li ta e míekɔ ga yiƒe 1600 aɖe ƒle zikpuia, míeda ga megbea katã e anɔ anyi ɖe edzi avae ɖo gɛ. Ne míeɖo gɛ kɔ ebe enye menye afika tsi ge míena? Mebe ao, ema mídzo. E míeyina ɖe Burma camp avae tsi sodzawo gbɔ gake sodzawo menya be ga le ʋua me o. Ebe ne míetsi afima Ye míetsi one Kimboso, wone be Mister Kluga tso ʋu te. Mí be tsi gbɔ enu ke hafi mía gege ɖe dua me ava ƒle míaƒe ŋdziwɔe kple nuwo aga gbɔ va katsi. Yi ta efoa edze be wòanɔ gbe. Edze be wòanɔ gbe elabe ehe mía me geɖe. Ne nyanya me le afia gbea, Elabe fia ƒomea me medo tsoa, menye ga ƒomee o. Eye me, medze gɔme kple agbate kɔkɔ. Gake foa ye na be nyanya gbea nya akpe nanɔ asinye alo nya nane nanɔ asinye woagblɔ be Westphalia alo Westphalia. Eyi ta medzi be maga salute efo. Akpe nɔ. Mawu nayra wò. Mawu nayra wò. Hafi wòadzo, hafi wòadzo, mabia biabia ɖeka. Ebe kpe ɖe kple. Million lɔfa eve. Yeah, 200 million. 50. Meɖe ku ee. Akpe. Mígaƒo akpe ŋutsu aɖe míakpɔ. Nenye be program ya gbetɔ wòdo abe le yi ke míedzi mee enea, ke mía foa ŋutɔ yi ke va ƒo tu ne mía alo nu ƒom ne mítsɔ tsi tsa nyawo nua, ya luʋɔ nɔ dzɔ ge amewo nava nɔ nu ƒom kekekeake. Elabe egbea megblɔ be ne yɔ Aƒetɔ Westphalia le akatsia, wonya be ye hã ekɔ ŋuti vie ko mía ŋutɔwo míese gɔme. Gake ame yi ke wɔ zia fia zia wɔ adea ye wòɖe gblɔ fifia, yi ke fia be ati ɖeka menɔ dzogbe woave nɔvia kaa ye dɔ tete miƒo akpe ɖe nya ma ta. Egblɔ le yi ke wòtrɔ dze eƒe agbezɔ. Megbenamea yo da za kpɔ xa. Ta ame yiwo ke le megbe ne mea, amegãkpuiawo dometɔ ɖeka ye nye dumegã Joseph Kɔku Xɔgli. Ne miaɖo ŋkuia, meda nu politics me o, gake enyee nye ame gbãtɔ yi ke ta wòxa ɖo eva tsi atsitre ɖe political platform dzi. Eko nya bɔ do ɖe dzi be ne wobe yewoada akɔ ɖevi ya, mida akɔ nɛ. Meka ɖe edzi be edu ŋku ekpɔe. Enye nyaɖaŋuɖolawo dometɔ ɖeka. Eyata yi Traditional Council ƒe nya edzɔa, yi meƒu du kɔ megayi ɖe nyaɖaŋuɖola gbɔ be avenɔ ehiã ne Traditional Council. Lekee míewɔ gee? Exɔe de eme nem be susu nyui aɖee ya mekɔ vɛ. Ale be meeting geɖe eyi dzi. Eva ɖo afi aɖea, mía ame ene ya koe yina meeting-a elabe míedi be eduawo no se nya ya gblɔm míele o. Míe míesi aɖeke o. Ɖe míesi o. Míe míesi hã. Ne míeɖo aƒe mea, míemɛ ne mía tɔgbuiwo, míemɛ na amewo, míemɛ ne duametɔwo wòanye ya yeye adzɔ. Meɖo eme ŋu ƒe o. Mía míewo ko le ge, míawo mewo ko le ge le teƒeteƒewo do xɔ mahã. Ne míele se mianya asiwo woava aƒe. Aƒe vava wòde ame dzi ŋutɔ. Wòde ame dzi. Wobia ame aɖe be du ka me wòtso hã, be yetsɔ xavi. Wodze si wo viwo ŋkɔ ko be o, yewo tɔgbuiwo edɔwɔlawo wonye. Woga yome ɖe ko be yetse yetso akati zo ko o, wusatɔ wonɔ anyi fi lɔ. Axo ŋkɔ ma wa aƒea wòna ŋkɔ nyuie me. Ne wodi ne eva aƒe me ne wova di ne ku ne wodi le aƒe aɖe wotsi ƒome ɖe anyi woyɔ ŋkɔ woyɔ ge. Ne yi ɖe ge kpa dzi wotsi ƒome ɖe anyi woyɔna egetɔ woyɔna. Egetɔ woyɔna. Aƒea aƒe wònye. Mía katã ke le gbea mía ɖo ŋuti ne mi ko miawo mewo le teƒe ɖewo wohã wosrɔ̃na nɔa wowɔna nu kpɔ. Nye dzi nye nya driver menye. Menye ɖeka koe xexea me katã o. Agbledela aɖe hã li, nufiala hã ɖe li, asitsabolo bubu ɖewo li. Enu geɖe li nyigba dzi amegbetɔ koe wɔnɛ wònyona. Míaɖo asi wo dzi ne míanɔ nu kpɔm ne míanɔ takpekpe dɔ nyɔm. Be wo katã organise nu ya meda akpe gã aɖe nu be egbea like this edɔ bu le asie meyina ɖe Australia gake me cancel Australia meva fi ya va kpe ɖe mia katã ɛɛ vɔta ka avɔɖɔ TV ɛɛ egbea menye menye mia kɔ se gake egbea mekpɔ mi. Míakpɔ be nu ke míate ŋu awɔ ɖe mi ado miaƒe ta ɖe dzi. Yo míeda akpe na dumegã Joseph Kɔku Kɔkui. Ke medzro magaɖo ŋku edzi na mi be ede dzesi be nusianu yi ke ŋuti ave nɔ ŋkɔ lea, enana be yeƒe dzi sẽ nane me. Ta eƒo nya ta be yenɔ mia ŋkɔ sem Avenɔ TV. Gake gbã yekpɔ mi, ta yeakpɔ be nu kee yewoate ŋu awɔ na mia. Eye nya ma ɖia, nya ma ɖia, eye nya ma ɖia. Akpe. Egade dzesi hã na mí be aƒe vava nu deamedzi ŋutɔ. Ko nu yi gblɔm wòle ne mí kpuie ko nye be wometsɔa mia si fia ame de o, ye koklo xɔ eme kpa mo na koklo. Ta mí ame yiwo ke, nye ŋutɔ hã mele eme, míade ɣiyiɣi, menya yina na mí o. Egba wo be mínɔ aƒe yi. Ta mesiame naxɔe ade eme. Míeda akpe. Ke míatso mɔnukpɔkpɔ ya ate ɖe zimenɔla ŋuti be wòana eƒe closing remarks ko ɖe mía dome le teƒe aɖe. Yo MC akpe. Medzi be ma ada akpe gã ɖe ne Mawu Dziƒoʋĩtɔ aɖaŋuwɔtɔ yi ke eŋli asi, eŋli afɔ. Be ewɔe be egbea ƒe wɔna edze fia to, edze ga to ye míese nyawo ye míesrɔ̃ nu hã tso eme. Ke mègada akpe ne ame yiwo katã yi ke organise program yia ye ewɔe be míeva ese enume ɖeɖe ku ɖe business wɔwɔ ŋuti. Ye meda akpe ne mía fofo business man Joseph Kɔku Xɔgli kple vavalawo katã. Akpe ne mi. Miawoe ekpe ɖe ŋunye eke be egba ƒe wɔna li dzi nyuie. Míesrɔ̃ nu geɖe ale be nu ɖeka ŋu yi ke melé ŋku ɖee nye be suku ya kura míelea, ne míelé ŋku ɖe sukua ƒe taɖodzinu alo moto ŋua, efia be susu mea ye ŋgɔyiyi ele. Ame aɖee ma enye driver alo? Tso driver nyenye mea, eva zu. Kerosene dzrala. Tso kerosene dzadzra ma mea, eva zu petrol dzrala. Petrol dzadzra ma mea, egbea tanka ɖekaɖeka alɔfa woame ade ye le ame ma si. Gake mía sɔhɛɔ, míanyi nɔ ge be maɖeke mekpɔ dɔwɔɖuia ne míawɔ o. Míe mɔ kpɔm be ame aɖe neva lé mí ne wòagblɔ ne mí be ɖe edɔ ya le wɔ gee nèle agbe me hafi aɖu nu. Evɔ suku ya kplɔ eƒe moto gbɔgblɔm ne mí be susu mea ye ŋgɔyiyi ele. Ta egbea míesrɔ̃ nu geɖe. Ne ekpo tanka alɔfa ade mea, efia be Nenye be driver ɖeka ye ɖeka ku ge hã, ame alafa ade ye makpɔ edɔ ewɔwɔ ge le tanka alafa ade ma me. Evɔ menye xema koe o, amidzraƒewo hã egale esi. Eya ta ɖe yevuwo be whatever you want to be in life, you must conceive the idea as pregnancy and give birth to that idea. And you can only give birth to the idea when you keep that idea, you focus your mind on it and you direct all your attention towards it. You will surely achieve it. Ta enuƒo yiwo katã ke míeva se ɖe, can do spirit a nege ɖe mía me. Míaƒe sɔhɛ aɖewo kura nenye be sukuwo ɖo wo ɖo hã, wobe suku ma ke wobe yene dea, sukua menyo o. Yi ne gblɔe ɖe wò susu me be suku ya wobe yene dea, sukua menyo o ta, ne yi sukua hã, nu yi wòdze be nàwɔ mewɔ ge o, ta me nu srɔ̃ ge o. Wò dodokpɔ me hã menyonyo ge o. Gake nya nyui ke tsia tsitre ɖe mia gbɔ fiya, afɔ ye mezɔna tsɔ tsi dzi ve hafi yina secondary school abɔ. Egbea mezu lɔya. Le gaƒoƒo ma mea, ne míawo míezɔ fɔ tsɔ tsi dzi ve eyi ɖe abɔ, míaƒe secretary ke nye teacher, head of department le Akatsi Seteka, ya zɔna afɔ tso Asafotsi eyina ɖe abɔ, ye ma nɔ anyi ɖe afima. Eƒe ɖeka wòxɔ le megbe nɛ. Egbea head of department ye wònye. Ke menye sukue menyo o. Wò nya ke gblɔm nèle kple nua ye menyo o. Ye ma ame tsitsia gblɔ na mí be mítso míaƒe nuwo míatsɔ gblɔ enya nyuie elabe ele Biblia me hã be ɖe, Death and life lies in the power of the tongue, he who loves it shall eat the fruit thereof. Eku kple agbe ɖe, ele aɖe si me, ewɔ me yi ke lɔ̃ea, eɖu ge. Ne míekpɔ Biblia me Proverb 18 verse 21 a, woŋlɔe ɖe afi ma pɛpɛpɛ le ame tsitsia, businessman-a ƒe nyagbɔgblɔ mea, egblɔ enya ma ɖe eme. Gake egbea mía sɔhɛwo míebe aƒe yi ke me míetsoa, aƒea mee menyo ne mí o ta naneke menyonyo ge ne mí o. Mitso míaƒe aɖewo ne míagblɔ enya nyuie ɖe mía ŋutɔ mía ɖokui ŋuti. Egaƒo nu egblɔ be, Veviedodo edɔwɔwɔ ye wɔ ge be nu yi ke wòdze be nànyea, nànyi. Mi ame eve miate anɔ dɔwɔƒe ɖeka, gake yi woame vevie dome ŋuwo ta nɔviwoa eŋgɔgbe yi ge, wò hã me ŋgɔgbe yi ge o. Ke yewo biabiawo biamaa, woƒo nu tso development ŋu. Togbɔ be meɖe metsi o, gakea mekpɔ be egomekaɖi ye míekɔna srɔ̃na agbalẽe. Asa ɖe tami ke me nɔ Akatsi RC 1986 a, electricity a yi ɖe vava gea, assembly a kple mɔ nenu ko va se. Gake egbea, electricity a ele kɔƒe ɖesiaɖe me kloe. Ke nenye be amewo tso gome kaɖi ekɔ sro nui, egbea nu yi ko be yewoa nyea, wo nyi. Ame tsi agba vɔ nyea, ele afiya. Ke ewɔwɔe ke kpo edziɖegbe kaɖi kɔ agbalẽ srɔ̃mee ɖe. Agblɔ be ya yemekpɔ development o. Asa 1986 ma ke gblɔ mi la tsi mele akati o. Avenɔƒe ma fiya hã pipe meli o. Ne me yi ɖe katapila gã ɔ, ke katapila via yi ge nele hafi ava aku tsi. Atsi dzi vea dama ɖe le ayiti kɔƒe. kple ati dzi ƒe domea, afi mae míeyina eva yi kuna tsi. Gake egbea, togbɔ be tsia mesu mí vɔ aɖeke o gakea, eli. As at 1986 menɔ Akatsi RC ya, ebegbadɔ me ye mede sukua le. Tɔgbuia ho fie ŋum. Ne mieyia, miabia be ɖe efie ŋu ebegbadɔ me le Akatsi RC hã. Egbea, nyemeka ɖe edzi be ne tsatsam ebegbadɔ dzim le suku aɖeke le Akatsi akpɔ go. Ke míebe mía development-a, mía development-a kpɔm o. Aflatse, le development ka tututu ya dzimee míele hafi nu yi ke wòdze be míawo hã míawɔ azu ame ne society etsɔ yi ke gbɔna hafi ne míawo hã ne míawɔe. Meɖe kuku ne mi, development-a meva va ge zi ɖeka o. As before 2016 a, Avenɔ Senior High School-a mele anyi o ɖe. Gake egbea Avenɔ Senior High School-a eva le anyi. Míetsia tsitre ɖe Avenɔ Senior High School gakea amewo gbɔgblɔ ge be development-a yewomekpɔm o. Ŋkeke ʋɛ aɖewo va yia, emɔ ya tso Avenɔ, Avenɔ ƒe ma eva yi ɖe Atsiavia me aŋɔ mele edzi o. Gake egbea aŋɔ le edzi hatɔgodo. Aŋɔ le edzi. Gake mí mɔ ma dzi zɔ ge ava do ɖe suku yi ke mele anyi tsã o. Gake egbea sukua va le anyi. Gakea mí gbɔgblɔ ge be development aɖeke me evavam o. Etsã ne eyina ɖe ʋua, ne etui ɖe ʋu te mɔ awu woame eve kɔ ge nèle. Elabe kaka nàɖo ʋua, awu ya ke me nèle hafi eɖo ʋua, edze be nàɖi ado bubu. Ne menyo ɔ, mète gege ge ɖe ame domii o. Gake egbea awu ya nèdo yi ho ya, àgate ado awu ma atsɔ gbɔe. Ne ŋu ekea, ne wò ŋutɔ nègava yi aduia, nàgadui ke. Yet míebe míekpɔ development o. Etsã emɔ ɖeka ya ko le akatsi. Gake egbea bypass le akatsi. Egbea ne eyina dzo dzea, aŋɔ mɔ dzi zɔ ge. Egbea ne eyina ɖe tadzeŋu ne tui ɖe Blite mɔ, aŋɔ mɔ dzi zɔ ge. First phase of Akatsi Town Road hã ewɔ. Taflatse, nenye be miebia ame tsitsiwoa, woana mianya be nu mawoa, wo meli tsã o. Yi katã menya wɔ ge zi ɖeka o. Gake nenye be míeke nua, no development, no development. Evɔ alee nua le tsã. Hafi egba woa neva kpɔ mea, mete ɖe ame tsitsiwo ŋu o ta alee wòlea, menya nya ge o. Susu me ye ŋgɔyiyie le. Elabe egbea, aleke dziɖegbekaɖia va kaka ɖe teƒewoe ta, ne ga kerosene dzram egbea, mame kpɔ ge woƒle ge o. Ya ta bia ɖokuiwò be ɖe, ne ame aɖe dzra kerosene egbea ye wòzu successful business man le akatsi kple eƒe egolɔgoeawo, egbea nenye wò hã nèbe yeawɔe ɖe, kerosene wòdze be na. Ya yeate ŋu awɔ xeke tsɔ wòadoe ɖe ŋgɔgbe. Nenye be ame aɖe adze egɔme kple kerosene ye wò move to petrol, e move to trucks, egbea 600 trucks le esi ya. Ke enye challenge ne nye kpakpli wò be miawo hã miaze miaƒe susua akɔ yi ɖe ŋgɔgbe. Eyata egbea nenye be mesro nuɔ, edze be mana mianya be mesro enu gã aɖe le egbea ƒe wɔna me. Egbea ƒe wɔna wòhiã be míaƒe sɔhɛawo woanɔ fiya aɖo to dumegã Joseph Kɔku Xɔgli. Meka ɖe edzi be nenye be sɔhɛawo ɖewo va fiya le gbɔsɔsɔ mea, susu ye le wo si hafi lɛtsa ya edze gɔmea, le lɛtsa ya ƒe enuwuwu mea, woƒe susuwoa atrɔ. Agbenɔnɔ ya ke nele mía me be ne yedo nu egbea, edze be wòatse egba, yeagbe egba ahaɖu egba ye wɔe be míete ŋu ŋgɔgbe yiyim o. Ya ta ɖe, míku kudre, mído nua ne míade tsie. Mawu nadzra ɖe edzi ne mí etsɔ wòazu nuɖuɖu ne mí. Meda akpe gã aɖe ne mi, ye megada akpe gã aɖe ne edumegã Joseph Kɔku Kɔku. Ame yiwo ke mote kpɔ gome le egbea ƒe nyawo me oa, mi ame yiwo ke kpɔ gome le egbea ƒe nyawo mea, egbã miaƒe agbenɔnɔ newɔe be egbea yewova se nya ɖe. Ne nya yiwo ke miesea, miatsɔe agblɔ ne mia nɔviwo hã. Ade dzi ƒo na wo be nenye be woawo hã wowɔ ɖe edzia, etsɔ woawo gbɔna enu nyui zu ge ne dukɔ. Kpɔ ame ɖeka project mewo ke katã wòwɔ ɖe xɔvi, xavi ye project yiwo katã ke wòwɔ ɖe avenɔ anyigba dzi. Nenye be míekpɔ eme ya, wòde blave ne mí le avenɔ ɖe, míaganɔ anyi anɔ konyi fama? Ao. Yata ɖe woƒe susu mea ye ŋgɔyiyi le. Akpe ne mi. Mawu neyra mi katã. Ɖokuibɔbɔ le xexe ya mea, ehiã ne ŋgɔgbeyiyi elabe Mawu ŋutɔ gblɔe be ɖe ame yiwo bɔbɔ wo ɖokuiwo ɖe, woado wo ɖe dzi, ke ame yiwo do wo ɖokuiwo ɖe dzia, woaɖiɖi wo ɖe anyigba. Kɔa eyawoe nye enu, enu, nanewo yiwo ke mesrɔ̃ le egbe ƒe nuƒoƒoa me. Eye nu ɖeka megasrɔ̃ hãe nye edɔwɔwɔ, vevidodo edɔ. Edze be nàlɔ̃ dɔ yi wɔm nèle. Ete gbe ɖe ema hã dzi. Edɔ, edze be nàlɔ̃ dɔ yi wɔm nèle. Egate gbe ɖe edzi hã be ɖe medze be nàkpɔ nu yi wɔm ame bubuwo le kɔ wò hã nàbe yeawɔe o. Wò hã eyi ke Mawu na wò ɖe, ne Mawu ɖe wòna wò be nànye gɔtamekplɔla ɖe, ema nenye dɔ na wò nàlé be nɛ. Mègakpɔ ame bubutɔ be ɖe ema ya koe yeawɔ o. Menye eyi ke Mawu na wò ɖe, kplɔe ɖo. Ne exɔ me, exɔ, ni exɔ mee nèkplɔna, nue nèkplɔna, woanɔ ma dzi, ema me to ge nèle ɖe, ava zu nane etsɔ megbe. Akpe. Yo, e wɔna ke mi de tome tɔxɛ ɖe aɖe wɔna ƒe taɖodzinua va emea? Abe ale mi dzi ene. Eva eme ŋutɔ. Wɔna ƒe taɖodzia eva eme ŋutɔ. Ta míeda akpe na Mawu be wòkpe ɖe mía ŋu nusianu eze dzi nyuie. Akpe. Akpe, akpe. Abe gomekpɔla le nufiame wɔna tɔxɛa me ene, nya kae nàte ŋu agblɔ le egbe ƒe kpekpea me? Egbe ƒe kpekpe míekpea ya gale tɔxɛ wu eyiwo katã míewɔ magblɔ le. Nu ka tae megblɔ ma la ɖo? Edɔe nye ame. Ee, nuyiwo katã Aƒetɔ Xɔgli yi ke míegayɔna kpuie ko be Hungo dɔwɔna yiwo katã wògblɔ ye fie ɖoƒe wòɖo fia ŋu keke yamea to kerezindadra me, ʋuu va ge ɖe petro me, ʋu keke va ge ɖe drivadɔ me. Efia nu sɔhɛwo fifi le fia dɔwɔlawo le esi le dɔwɔƒe vovovowo. Wòtso wòto dzigbɔɖi ma me. Eʋu eee petroʋu ɖekaɖeka alɔfa ade ele yi ɖeka si nye avenɔvia hekpe ɖe mía ŋu ne míaƒe avenɔ tradition. Traditional Council ya xɔxɔ me. Wòse ɖe eme kako. Etu sukuxɔ na edu aɖewo hafi wòɖo tse wòtu tsɛtsi na ameawo. Wòkpla ameawo eƒe nuwɔna edze fia to. E ewɔ ŋku na mí ŋutɔ ye nuƒo aɖe wògaƒo be vivivi yi ko nètsɔ gɛ koa ke zu nu ŋutɔ. Mía e ne nya yi nègblɔ ɖe ɖokuiwò ŋua ye eve eme na wò ŋutɔ. Nuƒo mawo katã wòƒoa, ewɔe be nye dzi dze eme be edɔ yi ke Mawu tsɔ nu nelé ɖe asi kɔ, nàlé be nɛ, nàku ɖe eŋu, awɔe adodoemetɔe. Tagbe ƒe wɔna ele tɔxɛ. Akpe, akpe kakaka. E, egbe abe nufiala ene. E, egbe ƒe wɔna yi ke yi dzi le suku ya me fiya. E, nu ke ya nède dzesi le wɔna ya megbea? Mede dzesi be, e. Mede dzesi le nuƒola ƒe nyagbɔgblɔwo me be ehiã be alo ele vevie be ɖeviwo woakɔ nusɔsrɔ̃ akɔ de dɔwɔna me anɔ agbe ɖe eŋu. Ee, egblɔe, egblɔe zi geɖe be nu sia nu ye be yeawɔ edze be nàsrɔ̃ nu tso eŋu hafi ate ŋu awɔe wòayi ŋgɔ. Ta le agbalẽ ne wo agbalẽ srɔ̃m hã. Alo le e e nu sia nu ye nàwɔ ele be nàsrɔ̃ nu tso ŋu. Ne menye le agbalẽ me o hã nàsrɔ̃e practical, nàsrɔ̃e nàsrɔ̃e asi abe asinudɔwo, nàsrɔ̃ nu tso ŋu hafi ate ŋu awɔ wo awɔe nyuie kple dzi hã. Ewɔ abe nufiala ene, leke nà nàte ŋu a nu yi nèsrɔ̃ egbea wòate ŋu aɖe vi na wò sukuviwoe? Aɖe vi ne sukuviwo ne míe míe míekɔe de nufiafia me, kɔe ɖo aɖaŋu na wo, kɔe ƒo nu na wo alo kɔe kɔ lé woƒe susu ɖe. Nua agbalẽsɔsrɔ̃ kple kɔkɔdedɔwɔna me ƒe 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 ɖeka wɔwɔ woa marry ƒe ɖeka wɔwɔ. Ne wo nuwo srɔ̃ma woakɔe de hã vevietɔ asinudɔwɔlawoa ne wosrɔ̃ea woawɔe alo woakɔe de dɔwɔna me ke woakpɔ viɖe. Akpe, akpe. Yo, akpe, egbea, nu kae nèsrɔ̃ le nufiafia tɔxɛ ya me? O, akpe, enye abe ame ɖeka ene. Meka ɖe edzi be edze be sɔhɛwo nanɔ fia eye ale be woasrɔ̃ nu elabe nye ŋutɔ meƒo nu tso nɔnɔme ya ke va le mía tɔ sɔhɛwo si egbea. Meka ɖe edzi be ne ède nane susu mea, Nu yi nèbe yeanya ate anye bɔbɔe ɖe. Ta mesrɔ̃ nu be nu sia nua ɖe wodze egɔme. Ne edze egɔme ye nèdie susu me kɔ, nu yi nèbe yeava nye enye ge tsɔ. Ɛɛ, nu kawoe nye nane yiwo ke nède dzesi egbea be nye vodadae wɔ ɖe yi ke nèse nufiafia ya nèle esi kaba ne mewɔ nenem ƒe vodada o? O, akpe. Ɛɛ, nyemate agblɔ be mewɔ vodada ale o, elabe nye ŋutɔ nui meɖo be manyea? Ye menye fia, ye susu bubuwo gale asinye. Gake ya megava srɔ̃ fia. Efia ko be dɔ yawo mele fia dzi magakɔ dɔ ɖe akpe ɖe eŋu kple susu be ŋgɔgbeyiyia nava na nye kple nye dukɔ katã. Akpe, akpe. Ewo yi ke nye akametsiwo dometɔ ɖeka yi ke wɔ tatae wɔna ya le. Woƒe nuteƒekpɔkpɔ le wɔna ya me egbea nye ka? Oo, eh, Egbea nye nuƒoƒo adelia yi ke míewɔ, yi ke míetsɔ wu. Hmm. Mesrɔ̃ nu geɖe. Togbɔ be nye ŋutɔ hã ame tsitsie menye hã, egbea Megasrɔ̃ nu geɖe. Ame yiwo meva enu ya teƒe egbea o, mekpɔ be wobu nu gã.